May isang naragsak nga aldaw at managina nakakabsat nga isu itinted ni Apo Diyos kada kayo ket at datay manen nga agkakaldua. May sa manen kabsat nga special nga aldaw daytoy. Agsipot ta daytoy iti maudi nga aldaw iti daytoy atawen 2022. Ket mabalintayon kakabsat nga agkikinnablaaw iti Happy New Year. Isu nga dakkel iti panagyaman tay ken Apo Dios agsipud ta mabalintayo kakabsat nga kitaen iti naglabas nga tawen. Ket mabalintay metten nga babaen iti pamati kitaen tayo kakabsat iti baro nga tawen nga inted manen ni Apo Dios nga agpaay kada tayo. Kunana, iti maysa nga masirib. We have nothing to fear for the future except we forget how God has led us in the past. Ni Apo Diyos ket naimbag kang kanayon ting ibagbaga, God is good all the time. Ket saan na tayo kakabsat nga binaybayan kadigiti naglabas nga aldaw kada ito nga tawen. Patyen tayo nga saan na tayo met nga baybayan kadigiti alaldaw kada ito'y baro nga tawen nga ited na. Ket agyaman tayo kabsat agsipod ta mabalintayon nga ilipas ken rekepan daytoy nga pagleksyonan tayo maipanggep iti patay ipanggep met kakabsat iti dayjay nga masakbayan anamnama. Ket sakbay nga agpatuloy tayo kaya't mi tagyaman nagsipod ta. Nakadado kada kayo kakabsat ti DJ agi-share. At dapay digiti churches nga uso sa renda. Nga iti tunggal Sabbath School Lesson Review ket daytoy nga nanumo nga programa tayo kakabsat. Ket isu iti usarenda kadayjay paseten iti panag-review iti lesson. Ket sakbay nga ituloy tayo kakabsat daytoy nga panaginadal tayo dawatek nga rod nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios amami nga dakat sa dilangit. Saan mi nga maiyebkas dayjay panagyaman mi. Saan mi nga maiyebkas nga nanay o Dios iti panagdayaw mi ken ka. When dayawen da ka. When agyaman kami ken kaama, gapu kadigiti saan mi nga mabilang nga nakadado nga bendisyon nga inted mo kada kami. Agyaman kami tagtultuloy ngit ited mo daytoy nga gundaway tapno agkakadwa kami ama nga agadal iti napateg nga saom. Iti panagadal mi nga rod itatay dalan na kami baban iti santo nga espiritu. Digiti dawatin mi tinagan na po mesos. Amen. Amen. Iti lesson number 14 kakabsat. Iti paulo na amin abanbanag baro all things new. Dayto iti kitain tayo kada iti pagleksyonan tayo. Tay nag-adal tayo dayjay masakbayan anamnama. Daytoy kakabsat dayjay namnamain tayo. Daytoy dayjay nagbukel iti pamati tayo. Daytoy kakabsat dayjay pagawidan tayo nga inted ni Apo Dios nga agpaay kada tayo. Iti paset nga mayulok at masarakan iti Apokalipsis 21 versikulo 5 na isurat ket basaen tayo kabsat. Ket daydi si tutugaw idi trono kinunana adtoy pagbalinek ababbaru dagiti so amin abambanag ket kinunana isurat mo tadagitoy asao papatyen ken napudnuda. Isurat mo tadagitoy nga sao papatyen ken napudnuda. No ni Apo Diyos kakabsat, iti nagsao. No ni Apo Diyos, iti nagkari. Dagitoy nga sao ni Apo Diyos ket mabalin tayo apatyen. Tapay,
ni Apo Diyos ket pudno. Ti sauna na pudno. Ti sauna papatyan. Ni Pedro kakabsat, iti mikadwa nga Pedro, 3, versikulo 13, isu iti nangited, dayjay masakbayan a namnama tayo. Anya itinbaga ni Pedro kabsat, na isurat ket basaen tayo. Ngimkas mayanurot ti karina, datayo orayen tayo dagiti babbaro alang langit ken maysa a daga abaro. Isuda pagtaingan ti kinalintay. Ni Pedro kakabsat, inusar ni Apo Diyos tapno itid na dayjay namnama kanyam ken kanyam. Nga dagayam dayjay nga ramiden ni Apo Diyos nga babbaro a langit, babbaro a daga. Iti intay adalan nga rod itatakabsat. Kitain tayo, babaen di panangiladawan ni Apo Diyos idinusar na ni Juan, iti baro nga Jerusalem. Inadal tayo kakabsat, dayjay naudi nga leksyon tayo dayjay panagukom. Nga intun no umayin ni Apo Jesus, iyawid na tayo, ijay ayan iti Ama, daytoy dayjay ay ayaban tayo kabsat iti Biblia, the New Jerusalem. Ket iti inladawan ni Apo Diyos, kitaan tayo kabsat. Adda digiti sumagmamano nga napateg, nga kinapudno, nga kayat tayo, nga namnamaen, kayat tayo, nga patsyen. Iti pagtarayan ti leksyon tayo kabsat, ijay kapitulo 21 iti libro iti Apokalipsis. Umuna, ti baro a Jerusalem nakapinpintas. Iti versikulo 2, basaen tayo kabsat, ket nakitak ti nasantuan na syudad, ti baro a Jerusalem, a bumababa manipod langit nga aggapu iti Diyos. Akas ti babae a nakauwisan nga agkasar, ket mangpadpadaan iti lalaki a makikalaysa kenkwana. Ni John, inpakita ni Apo Diyos kabsat, nga ti baro nga Jerusalem, ket maysa a nobya. No adda kakabsat iti kapipintasan apaset iti panagbiag iti maysa a balasang. Isu dayjay aldaw iti panagkasarna. Saan na nga usaren dayjay trahe di Buddha iti inaldaw-aldaw. Dayjay trahe di Buddha, it is only for a very special occasion. Dayjay aldaw iti kasarna. Maarkusan, kunana ni Apo Diyos kabsat, gapu tor urayin na, dayjay nobyo na. Daytoy kabsat, nga baro nga Jerusalem, ket agpaaylaeng kadagiti sa santos. Pasaen tayo iti versikulo 3. Nakangegak iti napig sa atimek ang nagapu iti trono. Agnaeden ti Diyos iti sidong dagiti tattao na. Makipagnaed to kadakwada metlaeng, ket isudan to iti ili na, kadwadan to iti Diyos, ket isunto iti Diyos da. Anyan kakabsat nga nagpintas nga pabuya. Nga digiti iyawid ni Apo Diyos, isu digiti anak na. Numapan tayo iti libro iti Apokalipsis kapsat. Let's move 7 chapters back. Iti kapitulo 14, versikulo 12,
inted ni Apo Diyos iti qualification dagiti nga anak na nga ninagana na sa santos. Kuna ni Apo Diyos, daytoy ti kinaanos dagiti sa santos. Nga salsalimet mitenda iti bilbilin iti Diyos ken adda iti pamati ni Jesus. Anyan kakapsat nga inted ni Apo Diyos, laglagi punta dito. Saan laeng apamati? When pamati, iti panakaisalakan tayo. Ngem dayjay apamati, masapul nga maipakita, maiparangarang, kadayjay apanagtungpal iti bilbilin ni Apo Diyos. Apay, ta iti basol, iso ti panagsalungasing iti lintay. Dayjay basol, iso iti nangisina, iti tao kini Apo Diyos. Tapno maisubli, dayjay a broken relationship. Dayjay tao nga nagbasol, dayjay tao nga nag-isina kini Apo Diyos. Daytoy a tao, sika, kin iti siya, intun no pinakawan natay ni Apo Diyos, kas kadayjay nga babae, nga pinakawan ni Apo Jesus kunana, your sins are forgiven thee. Go, sin no more. Dayjay ket nang sawin ingkakit san kan ngagbasol. Mapangkan ket tung palemon dagiti bilbilin. Agyaman tayo kakabsat. Tani Apo Diyos ket inted na digitoy nga paset iti sauna. Mikatlo ang nakitat kakabsat. Nukapay nga tarigagayan tay ko ba nga mapan ijay a syudad ti baro nga Jerusalem. Awanton tirigrigat ken patay. Iti versikulo 4 kakabsat. Naisurat ket basaan tayo. Punasen nanton dagiti lulwa awanton ti patay. Ladladingit sangsangit wenno ut agsipod ta limabasen dagiti immuna abambanag. Dahito nalawas lang kakabsat. Dahiti regular nga prayer circles me. Midweek prayer meeting in the church stage ka ninyo. Dahiti may isang kakabsat nga narigat nga magna. Kita dayjay ut iti bagina. Ket maipalagip kanya daytoy a syudad nga pagawidan tayo. Anya iti kunana awanton ni patay. Ladladingit sangsangit wenno ut. Pain will be gone. Death will be gone. Awanton iti sangsangit. Daytoy a lugar. Awanton iti pakalagipan digiti rigrigat tayo ito'y agdama panagbiag tayo dito'y lubong. May kapat ang nakita kakabsat. Iti versikulo 11, daytoy a syudad agrimat-rimat iti ranyag na. Naisurat ket basaen tayo. Ranyag daytoy gapu iti dayag iti Diyos. Agrimat-rimat akas alahas-ahaspe ket aganinaw iti iti kristal. Apay nga agranranyag daytoy a syudad. Tani Apo Diyos adda sadyay. Saanen akasapulan kakabsat iti silaw. Tadayjay nga mangsilaw kadakwada. Dayjay amang silaw kadayjay a syudad. Ket isu iti dayag ni Apo Diyos. Laglagi pa niyo kunana ni Apo Jesus, siyak iti silaw iti lubong. I am the light of the world. Dayjay nga silaw iti lubong. Isunto iti mangranyag. Kadayjay baro nga Jerusalem
nga pagawidan tayo kapsat. Inladawan met ni Juan, iti kadakkel ken kapintas daytoy a syudad. Adda kakabsat iti 12 nga ruarwangan na. Iti bersikulo 12 ken 21, basaen tayo kapsat, ta naisurat. Napuskol ken nangato ti bakod ket adda 12 ruangan na. Ang nagsagsagay sa iti banbantayan iti 12 nga angheles. Iti tunggal ruangan at danagan ang naisurat, dagitoy dagitinagan dagiti 12 at tribu ti Israel. Perlas dagiti 12 a ruangan. Naaramid iti tunggal mayt sa iti sangkanayon a perlas. Paspasig a balitok dagiti kalkalsada iti syudad. Aganinaw akas kristal. But doesn't take upset. Try to close your eyes. Imagine. Just imagine. No ang paigayam nga agrandanyag na ito nga syudad. Dayjay silaw, the light comes from God. Kit daytoy kalsada na. Puro abalitok. Intun no maranyagan dayjay puro abalito. Anya ati pagbalin na kabsat. Dayjay ko natin, silap silang. Aganinaw akas lala kristal. I could just imagine, I'll try to close my eyes again. Lately, idi napan nga Sabado, nang rugi iti Biyernes, nga nati Domingo, napan kami kakabsat, naki-fellowship iti Malasin Church, iti Dupax Norte, Nueva Vizcaya. Taday ito yung iglesia tayo di jay, pinindisyonan ni Apo Diyos, na danon da iti 70 nga tawtawen, their 90th anniversary. And it was a joyful celebration. Ti Biyernes, ada iti motorcade. Iti agmalmalam, iti Sabado. Dagiti amin nga iglesia kadayjay nga distrito, agraman digiti asideg nga churches, na panda ijay Malasi. No, ang paingay bagbag dito kapsat, tasyak itinagmaneho. I drove, manipod dito'y Sulipa, Herona, Tarlac, napandya Malasin, passing through Nueva Ecija, San Jose City, umuli ijay, Santa Fe Road. Idi agawit kami, kinunak kini Mrs. Rafanan, magnata ijay sa Bali Adalan. Malikliko kapsa. Ijay sa Nicolas, Pangasinan. Apa nga ibagbag dito? Tati kalsada na aramid iti simento. Sada pinarabawan, dagiti daduma pinarabawan da iti asfalto. So we just imagine, either the road is black or either the road is gray. Black no asfalto, gray no simento. They will not shine. Ngem daytoy kakabsat nga kalsada puro abalito. Importante mat nga kitaan tayo nga adda iti 12 nga ruangan na. Daytoy nga syudad ket square, kwadrado kabsat. Iti tunggal side adda iti 3 a ruangan. Ket dagiti ruangan na puro a perlas. Nalawa kakabsat ti syudad. Iti versikulo 15 ken 16, basain tayo kapsat.
Adda balitok a pagrukod ti anghel ang nagsao kanya. Rukudin na iti syudad. Dagiti ruangan ken bakod na. Riknukod na ti syudad. 2,004 agasot a kilometro ti katidog kastamit ti akakaakaba ken kangato na. How long? 2,004 agasot a kilometro. Itrito ko sat nga compare. Dito'y Pilipinas, manipod apari ija amyanan, ingga na ijay hulo ijay abagatan. If you travel from north to south at the tip of the Philippines, iti kaadayon na kakabsat, it is 2,135 kilometers. Imagine, dayjay baro nga Jerusalem, dakkel pay ngem daytoy Pilipinas. May sapay kapsat. No bilang adda agsaludsod, adda kadi lugar ko ijay nga syudad. Ibagak kapsat, ta ibagat di Biblia. Ti syudad ket dakkel launay, ta adda iti lugar iti agpaay kadagiti amin akayat na nga may salakan. Ti area ti baro nga Jerusalem kakabsat, 5,760,000 square kilometers. Hanggang meters kakabsat, square kilometers. Anya nga tanong ni Apo Diyos, ikan na amin ang may salakan. Iti 1,000 square meters. Takil nga lote dahil yung 1,000 square meters kapsat. Nga isutin lang ipatakdiran na dahil pagtaingam. Kaya dahil pagtaingan di kita amin ang may salakan. Try to compute ket makitam nga adda lugar dagiti amin akayat na ang may salakan. Nga magyaman tayo kapsat. Dagaytoy a syudad, the New Jerusalem, ket saan nga isu iti permanent nga pagyanan tayo. Tapay. Ammo tayo ti inadal tayo kapsat nga iti uneg iti 1,000 at tawtawen. Into numalpasen ti 1,000 at tawtawen. Daytoy baro a Jerusalem, bumabantun ditoy daga, planet Earth, nga isu iti pinabaro ni Apo Diyos. Awantun iti basol, aminen, ket napabaro. Ket daytoy a syudad bumaba. Da kayo ken iti siyak, da tayo ang maisalakan. Rumor tayto kadaytoy a syudad. We can make homes nga agpaay kada tayo ditoy adaga. This planet Earth made new. Ket ti baro a Jerusalem. Ti baro nga Jerusalem. Isunto kakabsat. Iti capital. Daytoy a planet Earth. Isunto iti capital pay. Iti aminen a universo. Ijay baro nga Jerusalem. Nalawag. Iti versikulo 23. Basain tayo kabsat. Saanen ang masapul ti init ken ti bulan amang lawag ti syudad. Agsipod tati dayag ti Diyos. Mangranyag ken ti kordero ti pagsilawan. Ken ti kordero ti pagsilawan. Dayjay a kordero awan sa balin nga ni Apo Jesus. Ket mismo nga ni Apo Jesus iti inbagana siyak iti lawag iti lubong. Idjay langit kadwatay tun ti Ama, kadwatay tun ti Anak,
kadwa tay tunti Santong Espiritu, kendagitisan nga mabilang nga ang angheles. Nakalawlawag to ti syudad. Tati manglawag, ijay, ti dayag, iti Apo Diyos. Ken, ti ranyag nga aggapo, kini Apo Jesus. Ti maudi kabsat. Dapat siguraduan tayo. Siguraduan kabsat. Siguraduan babaan ti tulong ni Apo Diyos. Sino? Dagiti sumrekto idjay abaro a Jerusalem. Kapitulo 20, versikulo 27 iti kapitulo 21 ti Apokalipsis na isurat ket basaen tayo kabsat. Ngem saan to makastrek sadyay ti uray anya asaan anadalos iti imatang iti Diyos. Ti siya sino man nga agar-aramid iti nakababain ken dagiti naulbod. Dagitinto laeng na isurat iti nagan na iti libro iti biyag nga da iti ikot ti kordero ti makastrek iti syudad. Anya iti kasapulan tayo kabsa. Umuna, kasapulan tayo nga maisurat dagiti nagnagan tayo iti libro iti biyag. Kasanuken kaano kabsa. Intun no namati ka ken ni Apo Jesus akas personal a manubot mo. Tinagan mo nga isurat iti libro iti biyag. Kita ente kapsat nga kunana saan to a makastrek iti anyaman asaan anadalos. Anya gamin iti mangrugit iti maysa nga tao ije imatang ni Apo Diyos. Laglagipan tayo. Ni Apo Diyos iso ti ayat. Ni Apo Diyos ay ayatin na iti managbasol. Iti gurain na dayjay basol anang rugit kadaytoy ang managbasol. Daytoy anang rugit iti tao maugasan gapu kadayjay adara iti kordero. Adayjay kang kantatay teachers kapsat, whiter than snow, oh whiter than snow. Nga intun no ugasan na tayo ni Apo Diyos. Dagayjay nga mulit iti basbasol nga naaramid tayo nga adda iti panagbiag tayo. Agyaman tayo babaen ti parabor ni Apo Diyos, babaen ti ayat na. He made us clean. Ket kunana, agbalinto anapudaw akaslalan 9. Even if our life is darkened, made dirty by sin, gapu iti parabor ni Apo Diyos, intun no babaen ti pamati, awaten tayo dahi asagot na. Ni Apo Diyos, dalusan na tayo. Ket intun no dalusan na tayo. Isurat na met, babaen ti parabor na, itinagan mo, itinagan ko, kabsat ko, iti libro, iti biyag. Awang kuma iti pagbutnan tayo. Kitkitain tayo kuman. Ulitet, awan kuma iti pagbutnan tayo. Kitkitain tayo kuman. Daytoy nga nang bukal iti namnama tayo. Dayjay syudad abaro nga Jerusalem nga pagawidan tayo kakabsat. Ni Apo Diyos na ayat. Ni Apo Diyos saan na nga inpalimed, an na nga inlemban, no di inbagana, di kinapudno nga agpaay kada tayo. Tapno babaen iti pamati, mabukil, dayjay anam nama tayo. Petpetan tayo, dayjay anam nama tayo, kabsa. Kunana ni Ellen White,
iti libro, iti The Great Controversy, page 678. Ti dakkel a panagbinosor na tungpalen. Ti basol ken dagiti managbasol awandan. Ti amin alaw ang nadalusen. May sa apulso iti panagtutunos ken ragsak isut agpitik iti amin a sangkaparswaan. Manipod ti namarswa kadagiti so amin. Agayos iti biyag ken silaw ken ragsak. Nga agturong iti pagarian dagiti awan inggana alawang. Manipod ti kapapasitan. Akita agingga ti kadadakkelan alubong. Amin abanag. Adda biyagda man unawan. Tinaananay aginapintas da. Ket nagdanunan ang raguda ibunanyagda at ti Diyos isu iti ayat. Ni Apo Diyos ti dayawan tayo. Ni Apo Diyos iti pagyamanan tayo. Taapay, when tauray no adda iti kapadasan tayo gapu ni patay. Ken iti ipapatay. Inted ni Apo Diyos kakabsat. Dayjay namnama tayo. Kitkitain tayon. Dayjay pagawidan tayo. We have this hope. Day tangan namnama. Isukumang kakabsat kas apoy. Nga adda, nga nabara, nga mangted iti biyag kadagiti puspuso tayo. And when that hope is burning in our hearts, umay kada tayo kabsat, dahil si bibiyag a panagpamati, panagtulok, nga agpaay kini Apo Diyos. Agkararag tayo kabsat. Agyaman kami Ama. Taimpakitam kada kami dahil jay nga insagana mon apagtaingan nga agpaay kada kami. Agyaman kami Ama. Gaputa dita lugar, syudad iti baro nga Jerusalem, nga isunto iti pangyawidam kada kami. Saan laeng ang nakapimpintas, saan laeng ang nakalawlawag. No dikit agyaman kami o Diyos, tasikanton dagit iti Diyos mi, da kaminton dagiti anak mo. Kitgaputa makita da kanton iti rupan-rupa. Dagiti naglabasan mi akap kapadasan. Rigat man, tuok man, ut-ut kada ito yung panagbiag. Mapunas danton, ket iti agnanayon nga awan ti inggana. Si kanton iti kadwami nga mangkibin kada kami. Amat tulungan na kami. Babaen kadi iti parabor mo. Tulungan na kami. Tapnood Diyos, dagitoy nga inadal mi, ket agbalinda nga giya ken silaw iti panagbiag mo. Dawatek nga bendisyonam dagiti kakabsat akaduami nga nagadal iti saom, itatang rabii. Dawatek Ama, nga isaganam dagiti bendisyon a kasapulan, dagitoy nga kakabsat. Kada ito'y baro nga tawen, nga isumanen ti ited mo kada kami. Agyaman kami tatitunggal aldaw nga ited mo kada kami. Umas asideg kami, ngumas asideg. Kada iti aldaw nga umay na kami alaen, gapukin anak mo nga na po Mesos. Agyaman kami Ama, itinagan na po Mesos, dinawat mi ditoy. Amen. Kinamen. Naglipasen iti quarterly tayo kapsat. Gana numay nga lawas manen, babay iti tulong ni Apo Diyos, agkakadwa tayo tumanen. Happy Sabbath and Happy New Year. Ayaten na kayo ni Apo Diyos, laglagipin nyo data, kat naiayaten na kayo met kapsat.